Diolch yn fawr am y countdown. Croeso I Llanw. Dewch I mewn. Dewch chi'n hwyr, ond pwy sy'n cyfri? Let this be a warning. Actually, dych chi gyd yma, so dych chi ddim angen clywed. Da ni'n mynd I ddechrau ar amser blwyddyn yma, achos da ni eisiau gwneud y mwyaf o'r wythnos yma hefo'n gilydd. Llanw rhif 18, ac y mwyaf erioed. Dwi'n gwybod wrth edrych o gwmpas y stafell dych chi fel, as if Steff, dos na neb yma. Dwi'n gwybod, maen nhw gyd fyny fanne, yn siarad. Come on, Llanw rhif 18 ac y mwyaf erioed. Ni'n noson gwych I ddechrau gyda'n gilydd, gyda Owain ac yw maes yn arwain mewn munud bach. So dwi ddim am gwastraff gormod amser heno yma. Just I ddweud, os chi eisiau gwybod unrhyw beth, mae yna grŵp WhatsApp a mae yna QR code wedi bod ar y sgrin. Os chi ddim yn rhan o'r grŵp WhatsApp, dyna'r ffordd gorau I wybod beth sy'n digwydd a pryd mae o'n digwydd. Gallwch chi hefyd gweld y rhan yn y lle croeso. Ond os ydych chi ddim yn gallu cael ar y WhatsApp, please ewch I weld rhywun yn y grŵp croeso. Bydd pethau hefyd ar y sgrin, so gobeithio byddwn ni sy'n dod fyny yn y ffrynt, ddim yn gorfod deud llawer, gallwn ni jyst mynd syth mewn i'r action. Achos dyna pam dyn ni yma, ynde? I dathlu bod Iesu yn fyw gyda'n gilydd. Un neu ddau o pethau, mae rhaid I fi rhannu efo chi heno, jyst I ni cael mwynhau a bod yn saff. Os mae'r larwm tân yn mynd yn ystod yr wyl a dyn ni mewn fan hyn gyda'n gilydd, mae'r allanfa dan fan hyn ar y dde, nôl trwy'r ffordd nathach chi ddod mewn, a hefyd yn y gornel draw fan hyn. So, gnewch eich ffordd allan yn ddiogel, a byddwn ni'n casglu ar yr AstroTurf, ble oedd y twrnament pêl-droed anhygoel prynhawn, lle nathach chi giro, do. Nathach chi ennill, da iawn. Neu curo. Nes ymlaen heno, jyst I rhoi gwybod I chi, os chi eisiau amser I ymlacio, chwarae bach o gemau bwrdd, ewch nôl i'r lle bwyta tua 9 o'r gloch, gemau bwrdd, a jyst cyfle I ni dal fyny efo'n gilydd. Ar ôl taith hir I gyrraedd Llangranog. Ond croeso I Ceredigion. Pa mor hyfryd ydy Ceredigion? Dim lot o gariad am Ceredigion. Ydych chi wedi edrych dros y môr fan hyn? Waw! Mae Duw wedi creu byd hyfryd, a mae Ceredigion yn spot mor ydferth o'r greadigaeth. So, croeso mawr I Ceredigion. Enw fi di Steff, dwi'n byw lawr y ffordd yn Llandysul ac yn rhan o Eglwys Ffynnon yn Llandysul. So, mae'n gret cael croeso chi Llanw ac I Ceredigion ar gyfer yr wythnos yma. Gwych, dwi'n mynd I weddio a wedyn dwi'n mynd I rhoi gweddill y noson yn nwylo Owain ac rhyw maes. Diolch Iesu bod ti yn fyw. Diolch Iesu bod ti yn caru ni. Diolch Iesu bod ti gyda ni am byth. Diolch am y cyfle I fod yn Llangranog wythnos yma gyda'n gilydd I ddathlu ac I fwynhau gyda'n gilydd. Bydd gyda ni rwan o Dduw. Amen. Noswaith Llanw! Mae angen bach o gynesu fyny, dwi'n meddwl, arna ni heno yma. Owain dwi, fel y Steff yn deud, hefo'r criw yma. Da ni'n dod o maes, neu da iawn yn y bala. A di cael y fraint o weithiau yn Coleg y Bala. Pwy arall sydd wedi bod I Coleg y Bala, mama? Da iawn, licio hynny, da iawn. Mae yna bach o excitement in the room, dwi'n licio hynny. Pan ydych chi'n troi at y person nesaf a deithio nhw pam ydych chi'n excited I fod yn Llanw wythnos yma. Ac os ydych chi ddim yn excited, byddwch yn honest a just deud, okay?
OK, gan i weld. So rwy'n isio deitha fi pam maen nhw'n excited i fod I Llanw. Rwy'n isio rhannu, ia, pam ti'n excited? Fi'n excited, cos da ni'n lyfio a dwi'n Gan i gael, gan i handheld yma yma, gan i weld, dwi'n weld da ni angen handheld yma yma. Da ni. Ti isio deitha ni pam ti'n excited? So, dwi'n excited, cos da ni gyd yn cael dod I addoli Duw a bod na lot o gweithgareddau da ni'n gallu gwneud. Fel mynd I nofio neu tournament pêl-droed fel na ddigwydd pnawn ma cynt. A ia, mae yna lot o pethau da ni gallu mynd am. Mate, ti eisiau cymryd y gwasanaeth, dim ond, dyna, na ia fo hwnna. A cael y trefn iawn, excited I addoli Duw, wedyn yn nofio ar pêl-droed. Da iawn, dwi'n licio hynny. Rwy'n arall eisiau dweud pam maen nhw'n excited I fod yn y Llanw? So, you can't follow that, nadach, dyna dy peth. Rwy'n yma ma'n excited I wneud ffrindiau newydd. OK. Rhai o bobl. Beth sy'n briliant am Llanw, da chi'n cael cyfle I weld loads o ffrindiau da chi heb gweld ers talwm. Pwy sydd wedi gweld rwy'n yn barod heddiw, dyn nhw heb gweld ers amser hir? Da iawn, mae hwnna'n gret. Ond, beth sy'n really pwysig, amazing am Llanw ydy bod o'n cyfle I wneud ffrindiau newydd, OK? Chos da ni'n arbennig yn Llanw isio neb bod yn Billy No Mates, OK? Da ni isio pawb teimlo bod nhw'n perthyn a bod nhw'n croeso yma. So felly, os da chi'n gweld rwy'n da chi ddim yn nabod, challenge I chi fynd I siarad hefo nhw, OK? Ac I chi swill introverts, wrach bod hwnna'n chybach yn scary, fel Ellen, mae hwnna'n obviously very scary thought I hi, ond gnewch siŵr bod chi'n mynd I siarad efo rwy'n da chi ddim yn nabod. I ddweud gwir, pan da chi'n mynd troi at y person nesaf sydd o gwmpas chi, ond os da chi'n gallu ffeindio rwy'n newydd hyd yn oed gwell, a deitha nhw, dwi mor falch dy fod ti yn Llanw. OK? Trowch rownd a deitha nhw hynny. Da iawn, gret. A gwneud ffrindiau newydd. Ond, da ni wedi dechrau heno hefo quiz bach. Pwy sy'n licio quiz? Llaw I fyny, da chi'n licio? Pwy sy'n heitio quizzes? OK, am felly'n gwion. I had you as a quiz man, come on. OK, right. So mae hwn yn slogan quiz, OK? Mae cwmnïau hefo slogans, OK? Maen nhw'n neud, OK? Fel enghraifft, dwi eisiau chi ddeithio fi be di slogan Nike? Just do it, OK? Da iawn, OK? Beth am Marmite? Dych chi'n gwybod be di slogan Marmite? Love it or hate it, OK? Gan i weld, any lovers of Marmite in the room? Actually, fwy na gan i'n disgwyl. Pwy sy'n heitio Marmite? Yeah, OK. The haters have it, dwi'n meddwl, dal, OK? McDonald's, be di slogan nhw? A chi ddeud o, come on, chi ddeud o, I'm loving it. Come on, I'm loving it, OK? Be all sgynna ni fama? Apple. Ooh, so rhywun. Da iawn, front row fama. Think different. Da iawn. Efo hwnna, sweld. Da iawn. A wedyn, ola, Tesco's. Every little helps. Da iawn. Ond beth am Llanw? OK? Be di slogan Llanw? Dathlu'r atgyfodiad. OK? A dyna beth da ni yma I wneud. I ddechrau, da ni angen... Be mae'r gair atgyfodiad yn golygu? OK? Diolch, Caleb. Ti'n codi nôl y fyw, de? Ie, dyna be ydi o. A da ni yma heno yn dathlu fo Iesu wedi dod nôl yn fyw.
bod o di marw trosta ni ond di dod nôl yn fyw. Da chi'n credu hynny? Okay, we've got a lot of work to do in Llanw wythnos yma. Okay, da chi'n credu hynny? Okay, da iawn, da iawn. Chos os mae o'n wir, a da ni yma achos da ni'n credu fod o'n wir, mae o'n newid bob peth, yn dydi? Mae o'n golygu, bod yna lot o sŵn a lot o pethau'n digwydd yma, mae Iesu yma hefyd. A mae hynny yn amazing. So os da ni'n credu hynny, mae o'n newid bob peth. Mae o yma yn Llanw, ddim just heno, ond trwy gydol yr wythnos, pryd da ni'n nofio yn y football tournament, neu pryd da ni'n y sesiynau, mae Iesu yma gyda ni. Chos ydy Duw yn farw? Mae ef yn fyw! Come on band, mae'n amser i ni ddathlu hefo'n gilydd. Mae symudiadau i'r gan yma, ac chi blant, da chi efo treat, sorry, wrong way, da chi efo treat wythnos yma, chos mae gennych chi Cameron Jones yn un o'r arweinwyr. Da iawn, ti di fyny Cameron Jones. Ac mae Cameron Jones yn mynd i fod yn arwain y gwaith plant hefo, ble mae dy fellow team? Os ydych chi'n y team plant, do you want to stand up and give us a wave? Yeah, come on, di eisiau gweld chi. Okay, da iawn. Okay, so, da ni eisiau mynd trwy'r symudiadau, okay? Beth dyn nhw? Oh, come on, o ti'n canu o neithiwr, de? Come on, reit. O na, chdi, fe teimlaf yn fy nwylo. Mae reit hawl, mae'n deud fyny fanna, dydy. Teimlaf yn fy nwylo. Fe teimlaf yn fy rhaid. Fe teimlaf yn fy nghalon. Bwm. Neu os ydych chi'n sydyn iawn, gwch chi'n neud bwm bwm, os ydych chi isio, oce? Fe teimlaf yn fy ngwaed. Wii! Fe teimlaf yn fy mywyd i gyd. Oce, da iawn. Lovely. So, os da chi'n gallu ac yn cyfforddus i wneud, gael wahodd chi sefyll ar eich traed, os gwelwch yna. Dathlu'r atgyfodiad efo'n gilydd. Diolch yn fawr iawn, Cadog. A yw Duw yn marw? Na! Cut. Yeah, no, yw'ch di. Na. Dwi'n gofyn cwestiwn, da ni'n gofyn cwestiwn. A yw Duw yn farw? Neu di Duw di marw, de? Oce, os da chi'n Cameron Jones, oce? A be di'r ateb? I want to hear some conviction, come on! Na, a dwi isio, ddim jyst yn eich llais, dwi isio body language hefyd, oce? A yw Duw yn farw? Na chi bach yn welliant. Diolch yn fawr, Cadog, tri eto. A yw Duw yn marw? Na! Mae ef yn fyw. A yw Duw yn marw? Na! Mae ef yn fyw. A yw Duw yn marw? Na! Mae ef yn fyw. Fe'n teimlaf yn fy nwylo. Fe'n teimlaf yn fy nhaid. Fe'n teimlaf yn fy nghalfod. Fe'n teimlaf yn fy ngwaed. Teimlaf yn fy mywyd i gyd. A yw Duw yn marw? A yw Duw yn marw? Na! Mae ef yn fyw. A yw Duw yn marw? Na! Mae ef yn fyw. A yw Duw yn marw? Na! Mae ef yn fyw. Ddim olaf gyda'm dwylo. Ddim olaf gyda'm traed. Ddim olaf gyda'm nghalon. Bwm! Ddim olaf gyda'm gwaed. Ddim olaf gyda'm mywyd i gyd. A yw Duw yn farw? Na! Mae ef yn fyw. A yw Duw yn farw? Na! Mae ef yn fyw. A yw Duw yn farw? Na! Mae ef yn fyw. Fe'n teimlaf yn fy nwylo. Fe'n teimlaf yn fy nhaid. Fe'n teimlaf yn fy nghalon. Bwm! Fe'n teimlaf yn fy ngwaed. Teimlaf yn fy mywyd i
Ar iawn. Da iawn. Ond, mae'n gan hwyl I ganu, dydy. Ond, ydyn ni'n credu hynny? Chos os ydyn ni'n deud bod Iesu yn fyw, mae'n rili yn golygu bod ni'n gallu teimlo fy nghalon. Dwi'n siŵr am fy ngwaed I rywsut, ond mae'n siŵr fy chi yn hefyd, ond teimlo fo yn fy mywyd I gyd. Chos dwi'n credu mae'r ffaith bod Iesu wedi dod yn ôl yn fyw ydy'r digwyddiad mwyaf yn hanes y byd ers o cael ei greu. Okay? The greatest event in the whole of history ydy bod Iesu wedi gorchfygu y bedd. Ond dio ddim just yn ffaith o amser hir iawn yn ôl. Mae rhywbeth sy'n newid ni heddiw. Cos mae yna bethau'n gallu fod yn wir dydy yn hanes, ond dyn nhw can o dim cael lot o effaith arno ni. Fel, faint o'n chi fama sy'n credu bod yna dynion wedi cerdded ar y lleiad, okay? Dwi'n sbio allan am y conspiracy theorists yma. Come on, pwy sydd yma? Admit it, os da chi'n conspiracy theorist yma. Okay, so da ni'n credu bod y ffaith yna'n wir, bod yna bobl, amazingly, wedi cerdded ar y lleiad, ond ydy hwnna'n newid eich bywyd chi? Ydy hwnna'n effeithio eich bywyd chi bob dydd? Da chi'n deffro yn y bore yn dweud, dwi'n mor falch bod Neil Armstrong wedi cerdded ar y lleiad. Na, dio ddim yn effeithio ni. Ond mae beth da ni'n dathlu heno a gweithio yma ydy bod Iesu wedi dod yn ôl yn fyw, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n newid ein bywyd ni bob dydd, bob munud o bob dydd, ac newid ein bywydau ni am byth. A mae hynny gyd oherwydd be ar ei ddigwydd y Pasg cyntaf yna. A da ni'n mynd I cael fideo bach o be ar ei ddigwydd y Pasg cyntaf yna. Dyma Iesu. Helo. Mae yn fab Duw ac yn ychybwr y byd. Pan oedd Iesu ar y ddaear, roedd yn dysgu pobl am gariad Duw ac yn iachau pobl. Gwnaeth wirthiau fel tawel i'r storm. A dod â pobl nôl yn fyw. Ond oedd rhai bobl ddim yn hoffi be oedd Iesu'n neud. Fe yrn o Iesu I farw ar y groes, a'i rhoi mewn bedd. Am 3 diwrnod roedd corff Iesu yn y bedd. Roedd o fel bod dim gobaith. Ond yn fuan iawn ar fore dydd Sul, aeth y merched oedd yn caru Iesu i'r bedd I weld ei gorff. A gwaith bod y bedd yn wag, doedd Iesu ddim yno. Roedd wedi atgyfodi. Roedd yn fyw. Ar y diwrnod, roedd 2 dibynwyr Iesu yn cerdded I fenswedd. Sorry. Na, dyna dan nesaf. Diolch yn fawr iawn. So dyna'r stori anhygoel, bod Iesu wedi caru ni gymaint fod o wedi bod yn barod I farw dros bob un ohono ni, ond bod y stori heb gorffen y fanne, bod o wedi dod nôl yn fyw. Ac oherwydd hynny, da ni'n gwybod bod Iesu yma gyda ni. Cos ar Iesu ddod nôl yn fyw, a wedyn ar ei fynd yn ôl i'r nefoedd, a dyna ble mae Iesu rwan. A mae fel petai, da chi'n sbio ar y llenni mawr ma fyny ar y wal, dwi'n gwybod beth sy'n ôl i'r llenni yma. Da chi wedi edrych I weld? Dwi'n gwybod beth sy'n ôl I nhw. Ond os bys nhw'n tynnu nhw'n ôl, mae yna rhywbeth sy'n ôl i'r llenni yna. Da ni methu gweld rwan, ond da ni'n gwybod bod nhw'n wir. A mae'r un peth I ni heno,
dyn ni'n methu gweld Iesu hefo'n llygaid go iawn, ond dyn ni'n gallu gwybod bod yna. Mae fel petai, mae yna rhyw llen bron iawn, a mae o'n llen tenau iawn, os dyn ni'n tynnu hwnna nôl, dyn ni'n gallu gweld bod yr Iesu yn fyw ac yn teyrnasu, ac mae o yma gyda ni trwy Ysbryd Glân. Chos dyn ni'n gallu gwybod fod rhywbeth yn real bod ni'n methu gweld o. Fel, faint o'n chi'n fama sy'n hefo calon? Llaw i fyny. Mae rhan fwyaf o'n ni hefo calon, da iawn. Faint o'n ni fama mae'ch calon chi'n curo? Rhain chi efo calon chi'n curo. Sut ydych chi'n gwybod bod eich calon chi'n curo? Hefo bod ti'n fyw, that's a good starting point. Dych chi'n gallu teimlo fo, Caleb? Ti'n gallu cael rhywun yn dda'n checio'u puls nhw? Da ni yn gallu gwybod, fel mae'r fideo bach yma'n dangos, mae'n calon ni yn curo. Mae'n curo, mae dim ond curo ers chi ddod i eistedd lawr yma. So rwy'n di meddwl amdano fo? Naddo. Mae'ch calon chi yn mynd i giro o gwmpas heddiw yn unig, yn mynd i giro 100,000 o weithiau. Mae'n ridiculous, dydy. Mae'r ffordd mae Duw yn creu'n corff ni, mae'n ridiculous, 100,000 mewn un diwrnod. Ond bod ni'n methu gweld o, da ni'n gwybod fod o'n real. A mae'r un peth hefo Iesu, bod ni'n methu gweld o, da ni'n gallu gwybod fod o yma gyda ni. Mae brenin Iesu yma hefo ni heno. A mae hwnna'n fraint amazing sgynny ni i ddod i fewn i bresenoldeb o, a deud wrtho fo Iesu pa mor amazing wyt ti. Pe mae'n athro neu athrawes yn cerdded neu i fewn eich stafell chi, da chi dal yn gofod sefyll i fyny yn y dosbarth, dyddi yma? Yeah, they don't teach that in schools nowadays. Pryd o'n i'n ysgol, os oedd y prif athro yn arbennig yn cerdded fewn i'r dosbarth, o'n i'n gofod sefyll ar eich traed. Rwy'n digon hen i gofod gwneud hynny hefyd. Dychwch a gyd o'r pobl hen yma o gwmpas oedd yn gofod gwneud hynny. Wel, mae Iesu yma yn y stafell heno. So, os da chi'n gallu yn gyfforddus, gael wahodd chi sefyll ar eich traed wrth i'r band ddod i fyny. Chos heno, da ni mhresenoldeb y brenin. Y brenin sydd wedi gorchfygu y bedd. A mae Paul, un o ddilynwyr Iesu yn y Beibl, yn deud yn pennawd o Ffilipiau 2, ar ôl disgrifio Iesu y marw trosta ni, mae o'n deud hyn amdano fo yn Ffilipiau 2, adnod 9. Felly dyma Duw yn ei ddyrchafu i'r safle uchaf, a rhoi'r enw pwysica un iddo. Bydd bob glin yn plygu i enw Iesu, pawb yn y nefoedd ar y ddeiar a than y ddeiar, a bydd pawb yn cydnabod mae Iesu Grist ydy'r arglwydd ac yn rhoi clod i Dduw y Tad. So mae Iesu yma gyda ni heno, a mae'n wahoddiad i ni ddod i'w addoli o gyda'n gilydd. Diolch Iesu dy fod ti yma. Diolch Iesu fod ti yn teyrnasu. Ar ôl i ti roi dy hun yn gyfan gwbl trosta ni. Fe ddeithas ti nôl o'r bedd yn fyw, a ti rwan yn teyrnasu yn y nefoedd dros bob peth. Ac arglwydd heno, da ni eisiau daddoli di fel wyt ti yn ei heiddi.
Mesur ar llwyr y byd, a'r hael yn guddio'i gryf. Gwaredwr mawr y byd yn farw. Yn gelain ar y groes, fe weidodd ei mwyn, a phwys holl ddeiau'r byd oedd arno. Yn ildio'i enau beth, heb gwmni tad o'r nef, roedd anwyl fam ein Duw mewn twallwch. Fe'n brwydr yn y beth, fe heriodd arnau hun, a chwalwyd pob i grym yn uffern. Ysgydwodd deiar law, a golwyd drws y beth, a'i gariad perffaith ef yn ennill. Mae'r walaeth wedi mynd, dan law y brenin byw, grymangau wedi colli'r byd, a beth mae ferch a fending nawr, yn uchelon, yn ef yn nawr, am beth y lyn a gododd, mae ef yn byw, mae ef yn byw. Ysgydwodd deiar law, a golwyd drws y bedd, a'i gariad perffaith ef yn ennill. Mae'r walaeth wedi mynd, dan law y brenin byw, grymangau wedi colli'r byd, am beth mae ferch a fending nawr, yn uchelon, yn ef yn nawr, am beth y lyn a gododd, mae ef yn byw, mae ef yn byw. Ganu hallelujah iddo fo. Canon hallelujah, canon hallelujah, canon hallelujah. Mae'r oen yn nawr yn ben, canon hallelujah, canon hallelujah, canon hallelujah. Mae'r oen yn nawr yn ben, canon hallelujah, canon
ddolwn yn dragywyd mwy, di derbyn byd, ein bod fawr ar can, i ti ein hagwyd fyw. Cyddion ar Galfari, lle gollodd ei waed yn llu, wyneb oedd wawd, melltith y groes, bach heb o'r diom fefodd loes. Rwy'n bwydau golf a benthyg beth, a'i roi orwedd yn ei beth, seilwyd y beth a character, meseiadur, mor llonydd a ddolwn enw ein harglwyr fyw, a ddolwn ein dragywyd mwy, di derbyn byd, ein oes fawr am gwan, i ti ein harglwyr fyw. Ar doriad gwawr y trydydd ddydd, cododd o'r beth, daeth Iesu'n fydd, anolion ni, sy'n gloedio'n bryd, sadwyd am byd, y gelyn fydd. A ddolwn enw ein harglwyr fyw, a ddolwn ein dragywyd mwy, di derbyn byd, ein oes fawr am can, i ti ein harglwyr fyw. Yn disglair wyn, fe ddaw yn ôl, goleuni'r mab yn treiglio'r nos, gofyn a'i fyw, a'i saint o'r byd, cafsyllu ar ei hyfryd wyn. A ddolwn enw ein harglwyr fyw, a ddolwn ein dragywyd mwy, di derbyn byd, ein oes fawr am can, i ti ein harglwyr fyw. A ddolwn enw ein harglwyr fyw, a ddolwn ein dragywyd mwy, di derbyn byd, ein oes fawr am can, i ti ein harglwyr fyw. Dim ond i ti ein harglwyr fyw, i ti ein harglwyr fyw. Ia ddolwn enw ein harglwydd ddiw. A ddolwn ti am byth bythoedd.
Braint mwyaf ein bywyd ni ydy cael dod a clod i enw di. Diolch Iesu. Does na neb fel y ti sy'n heiddi ein clod, sy'n heiddi bob rhan ohono ni. Diolch Iesu. Amen. Dechrau'r stori diwrnod y Pasg, ble mae Iesu yn dangos ei hun gyntaf i'r merched. Ac wrth gwrs mae hwnna'n arwyddocaol iawn, mae hwnna'n really significant. Chos oedd merched amser Iesu, doedden nhw ddim yn bwysig. Mae merched yn bwysig. Bod cymdeithas yn deud bod nhw ddim yr adeg yna, oedd Iesu'n deud oedden nhw mor bwysig. So heno, os da chi ddim yn teimlo'n bwysig iawn, dwi'n meddwl os da chi'n teimlo'n bwysig, mae rhai pobl yn teimlo'n bwysig, okay? Ond os da chi ddim heno, mae Iesu'n deitha chi bod chi gyd yn bwysig iddo fo. Ond ddim jyst i'r merched ar Iesu, ddangos ei hun. Ond y ddau o ddilynwyr Iesu oedd ar ei ffordd yn ôl adre. Oedden nhw wedi gweld Iesu ei arwr nhw marw ar y groes a cael ei roi mewn bedd ac oedden nhw'n absolutely gutted. Ond gan i weld o'r dar nesaf o'r fideo be ar ei ddigwydd nesaf. Ffrwd Byw ar yr un diwrnod.
Gret, so dyn ni wedi gweld dar nesaf stori. Dwi'n meddwl, mae yna ddau yn y stafell yma heddi clap mawr. Delyth a Siôn am wneud amazing voiceovers. Diolch yn fawr iawn. So, dyn ni'n cael y stori dydan. Fel mae llun ma'n dangos, dau o ddilynwyr Iesu yn cerdded yn ôl o Jerusalem i'w tŷ nhw yn Emmaus. Okay. Memo to self, paid o mentionio Emmaus eto. Da iawn, okay. Ond maen nhw'n gutted dydyn. Maen nhw wedi gweld eu arwr nhw marw ar y groes. A dyma sut mae Luke yn disgrifio yr hanes. Un diwrnod, roedd dau o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd i bentref y maes, sydd rhyw 7 milltir o Jerusalem. Roedden nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Wrth y drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu'n dod atyn nhw a cerdded gyda nhw, ond doedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd e. Am fod Duw wedi rhwystro rhag ei adnabod e. Gofynnodd iddyn nhw, am be ydych chi'n dadle gyda'ch gilydd? Dyma nhw'n sefyll yn stond, roedd tristwch i weld ar eu hwynebau nhw. So wrth gerdded nôl i y maes yn drist ac yn gytid, mae yna ddyn arall yn dechrau cerdded gyda nhw. Wrth gwrs, Iesu oedd o, ond oedd y ddau yma ddim yn gwybod o gwbl. Ac oedden nhw'n devastated, oedden nhw'n teimlo yn really gutted. Ac oedd o'n amlwg hefyd. Chos mae rhai pobl, does, can oedden ni'n gallu splitio pobl yn ddau. Mae rhai pobl, os maen nhw'n teimlo'n hapus neu trist, da chi'n gallu deud ydych, okay? Mae o'n dangos ar eu cwynebau nhw. Mae yna rhai pobl, deadpan, dwi ddim yn sbio ar Owen Evans yn fama, ond mae yna rhai pobl, dych chi'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen tu mewn. They could be, yay, tu mewn, neu'n hollol devastated. Ond dych chi'n gwybod, chos mae gwynebau nhw ddim yn dangos ddim byd. Wel, beth am ffrindiau Iesu? Wel, sylwch be mae'n ddeud amdano ar y sleid nesaf. Mae Luke yn deud, roedd tristwch i weld ar eu hwynebau nhw. Rwy'n yma mae'n gallu gwneud gwyneb trist, okay? Gael ni weld? Rwy'n yma mae'n gallu gweld gwyneb... mae gen i gwyneb trist da iawn y fama. Cael da iawn y fama. Sy'n gwyneb trist law fama brychan. That's breaking my heart, mate. Efo hwnna. Okay. Roedd tristwch i weld ar eu hwynebau nhw. Chos oedden nhw methu cadw o fewn. Oedden nhw mor drist am beth wedi digwydd i Iesu. Ond i ganol i tristwch nhw, be ar ei ddigwydd, mae adnod 15 yn deitha ni yn y sleid nesaf. Wrth y drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu'n dod atyn nhw a dechrau cerdded gyda nhw. So pryd oedden nhw'n drist ac yn mor siomedig a di colli bob gobaith, oedd Luke yn deithio ni'n adnod arall, ond nhw wedi gobeithio mae Iesu oedd mynd i achub nhw. Mae Iesu yn cerdded gyda nhw. A pam? Chos oedd o'n fyw. Doedd o ddim yn y bedd ddim mwy, oedd o wedi dod yn fyw. A felly, yn ganol i tristwch nhw, dyma Iesu'n dod a cerdded gyda nhw, a ddim jyst cerdded gyda nhw, mae'r adnodau sy'n dilyn yn deud bod Iesu wedi dechrau egluro, oedd hwn i gyd yn rhan o plan Duw. Oedd o gyd yn yr Hen Testament o Duw wedi planio hyn i ddigwydd gyd o'r ffordd ers dechrau'r byd o Duw hefo cynllun. Ac erbyn Iesu gorffen egluro pam oedd hyn i gyd yn gofod digwydd, maen nhw'n cyrraedd Emmaus. Maen nhw wedi gysgu, dyn nhw'n gwrando hyd yn oed. Ar nhw gyrraedd Emmaus. Da iawn, da iawn. A be ar ei ddigwydd nesaf? Adnod 28 ymlaen. Pan oedden nhw bron a chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n deud ei fod yn mynd yn ei flaen. Ond dyma nhw'n erfyn yn dair arno, ti di aros gyda ni nos, mae'n mynd yn hwyr. Felly aeth i aros gyda nhw. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o fara ac adrodd o weddi o ddiolch cyn ei thorri a rhannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. A'r foment honno diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr
fel petai'n calonau ni ar dan wrth iddo siarad â ni ar y ffordd ac esbonio be mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddeud. So maen nhw'n cyrraedd y maes, a mae Iesu, fel petai, yn mynd dangos bod o'n mynd i fynd yn ei flaen. Ond be rydyn nhw ddeud, maen nhw'n gofyn, maen deud, erfyn yn dair arno fo, Iesu, ti di aros yn tu ni, ti di cael sleepover, oedden nhw'n gwybod Iesu, oedden nhw'n gwybod beth enw'r dyn, maen nhw'n deud, ti di aros gyda ni. Ac oherwydd bod nhw wedi gofyn, dyma Iesu yn mynd i fewn i'w tŷ nhw i cael swper gyda nhw. Ac o'n i'n meddwl amdan y stori yma, ac o'n i'n meddwl, sa nhw wedi gallu jyst gadael i Iesu cerdded yn ei blaen bysydd. Sa nhw wedi gallu meddwl, oedd hynny'n neis cael cerdded efo'r boi yma, ond geith o gario ymlaen. Na, ond yna rhywbeth i styrian i cael onyn nhw, ac oedden nhw eisiau gwybod mwy. So maen nhw'n erfyn ar Iesu i aros gyda nhw. Ac yn ei modd hwnna'n rhybydd i fi, achos weithiau mae mywyd i jyst yn brysur, ac bod Iesu o gwmpas a gyda fi, weithiau mae fel petai, dwi'n gadlo cerdded ymlaen a mynd rhyw ffordd arall, ble mae Iesu eisiau gofyn i ni, ofyn iddo fo, ddod i cael aros yn tu ni, i ddod i cael sleepover. Pwy sy'n licio sleepovers yn fama? Pa rhieni sydd ddim yn licio sleepovers? Mae'n ambell un. Mae Meirion yn doing it all again, erbyn rwan. Ond, mae Iesu isio ni agor y drws a gwahodd o fewn. Fe gwir, mae'n adnod yn y Beibl yn Datguddiad 3, ble mae Iesu'n siarad i'r eglwys, a mae o'n deud wrthyn nhw, edrychwch, dwi yma. Dwi'n sefyll wrth y drws ac yn curo, os bydd rhywun yn fy nghlywed i'n galw ac yn dod i agor y drws, do fi mewn i rhannu pryd o fwyd gyda nhw. Mae Iesu'n deud heno wrthyn ni, edrychwch, edrych, dwi yma. Dwi'n sefyll wrth y drws ac yn curo. Mae o eisiau ni brofi fwy ohono fo. Mae o eisiau ni adael o fewn i bob un rhan o'n bywyd ni. Bob peth da ni'n neud. Yda ni'n barod i wneud hynny wythnos yma. Ond be i ddigwydd wedyn? Ar ôl i nhw ddod i cael swper, dyma Iesu yn torri y bara a mae o'n diflannu o'i golwg nhw. A be oedden nhw'n gorfod gwneud wedyn? Ar nhw jyst eistedd yna yn amazement a sioc. A just, waw, be oedd hynny gyd am? Na, ar nhw'n nabod Iesu yn y foment yna. A be oedden nhw'n gorfod deud? Mae o'n deud sut oedden nhw'n teimlo. Mae o'n deud, dyma nhw'n deud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr fel petai'n calonau ni ar dan wrth iddo siarad i ni ar y ffordd ac esbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddeud. Pryd ar nhw'n nabod Iesu, ar nhw weld, wrth gerdded gyda Iesu a clywed geiriau Iesu, oedd eu calonau nhw ar dan. Oedden nhw'n teimlo rhyw wefr, rhyw sioc fel petai. Oedden nhw'n teimlo rhywbeth, achos oedden nhw'n clywed geiriau Iesu. Oedden nhw'n gwybod bod Iesu gyda fo, gyda nhw. Ac ydy hynny'n wir ohono ni? Wrach bod o wedi bod yn wir ohono ni, amser hir yn ôl, neu wrach di erioed di bod yn wir yn ohono ni. Ond mae Iesu isio ein calonau ni ar dan, wrth i ni glywed o'n siarad gyda ni, wrth efo gerdded bywyd bob dydd. Mae eisiau gwneud hynny yn Llanw, ond ddim just yn Llanw. Mae Iesu eisiau hynny fod yn profio bob dydd, bod ni'n gwybod bod o'n cerdded gyda ni, clywed ei lais drwy ei air, cael y fraint o cael gweddio iddo fo, a gwybod bob peth da ni'n neud, mae o yna gyda ni. Dych chi eisiau'ch calonau chi ar dan dros Iesu? Mae'n ambell un yn nodio yn y front row. Mae Iesu'n lyfio ateb y gweddi yna. A dych chi ddim yn byth yn rhy ifanc i ofyn am hynny. Gofynnwch i Iesu siarad i chi wythnos yma a rhoi'ch calonau ar dan.
Ond yn ola, be ar i ddigwydd? Dyma nhw'n cael yn excited iawn. Okay? Pwy sy'n gallu gwneud gwyneb excited yma felly? Diolch yn fawr. Elliot yn mynd yn ôl i'r slun nesaf. Da iawn, dwi eisiau gwyneb excited gan chi. Oedden nhw mor excited, oedden nhw methu cadw'r newyddion yma i nhw eu hunain. A mae'r adnod 33 yn deud hyn. Ymhen dim o amser, so basically ar unwaith syth i ffwr, roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall gyda nhw. Yna dyma'r ddau yn dweud beth oedd wedi digwydd iddyn nhw ar eu taith a sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu wrth torri'r bara. Maen nhw wedi cyfarfod ar Iesu oedd yn fyw. Dyn nhw'n mynd i eistedd yna a cadw hwnna i nhw eu hunain. Maen nhw'n gofyn mynd nôl i Jerusalem. Dych chi'n gwybod pa mor bell ydi o y maes i Jerusalem? Caleb? Guess. 8 milltir. Ti'n mynd bell ohoni? 7 rhwng ia. Gwmpas rhyw 7 milltir ydi o. Maen nhw wedi cerdded 7 milltir. Pwy sy'n licio cerdded 7 milltir yma? Ambell un, wrach? Okay. Ond ar ôl just cerdded 7 milltir, pwy bys yn licio rhedeg 7 milltir arall? Okay. Joseph Griffiths, I know that is true. Ond oedden nhw'n gorfod gwneud, chos oedd gen nhw'r newyddion gorau i rannu. Mae Iesu yn fyw. Ac wrth ddechrau ar y taith, oedden nhw'n dyfaru bod nhw wedi dechrau cerdded nôl? Na, dych chi wedi bod i gerdded efo rwy'n a dych chi wedi meddwl, pa mor bell di hwn, dwi eisiau troi nôl. Llaw i fyny, dych chi wedi cael y profiad yna? Okay. Dipyn ohonych chi'n fama. Ond, oedd y ddau yma ddim yn teimlo hynny, chos pan oedden nhw'n cofio beth oedd Iesu wedi wneud iddyn nhw, do'n e ddim troi yn ôl iddyn nhw mwy. Nag oedd. A does na ddim troi yn ôl i ni. Da iawn. Dwi angen Cameron Jones ddod nôl i fyny. A Cameron, dwi eisiau ti ddewis volunteer i ddod i helpu chdi. Yna ddau yma yn y front row. Ia, gadwch chi. Okay. So, os da ni'n mynd i'r gitsgan, mae'n y symudiadau'r gitsgan, dych chi gyd angen sefyll ar eich traed, os dych chi'n gallu sgolch na. Okay. Dych chi angen lwsnio fyny chydig bach, come on. Mae'r doctor yn dweud bod angen workout arna chi heddiw, okay. Mae hwn yn workout o'r corff a'r vestibular apparatus. Okay. Os dych chi'n gwybod beth di hwnna, dewch chi ofyn i fi wedyn. Okay. Reit, so da ni'n mynd. Diolch yn fawr iawn. Cameron, digon o warm-up. Okay, reit. Na, dim o gwbl. Ha. Come on, get it down. Come on, dwi eisiau mynd lawr. Can you go lower? Come on. A wedyn, i checio, os da chi dros rhyw oed, a mae hwn yn mynd i wneud chi ddisgyn, peidiwch yn gwneud hyn. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Ond os da chi eisiau cuddio'r ffaith bod chi'n hen, give it a spin. Come on. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Unwaith eto i ddangos i chi. Na. Dim o gwbl. Ha. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Dach chi'n barod amdani? Give us 4, Cadog Edwards. Go. Cofio beth wnaeth Iesu ni, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan dwi'n cofio beth wnaeth Iesu ni,
yn fyw. Does yn troi yn ôl i mi mwy. Pan dwi'n cofio le mae atgyfodi yn fyw. Does yn troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gwbl Does yn troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gwbl Does yn troi yn ôl i mi mwy. Pan dwi'n cofio iddo roi yr ysbryd glân. Does yn troi yn ôl i mi mwy. Pan dwi'n cofio iddo roi yr ysbryd glân. Does yn troi yn ôl i mi mwy. Na, gynnu glywed chi. Na, dim o gwbl Does yn troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gwbl Does yn troi yn ôl i mi mwy. Da iawn, clap i'r rhai yn y ffront yma, diolch yn fawr. Fod hwnna yn gan hwyl, mae 'na wirionedd pwysig iawn yn hynny. Chos, ydy dilyn Iesu o hyd yn hawdd? Na, dio ddim o hyd yn hawdd. Mae eitha hawdd yn Llanw. Wel, ar y cyfan, dim ond os mae'ch roommate chi'n chwyrnu'n ofnadwy neu beth bynnag ydi o, ond ar y cyfan, dio ddim yn rhy challenging i dilyn Iesu yn Llanw. Ond pryd da ni'n mynd nôl, dio ddim o hyd yn hawdd. Mae'ch ffrindiau chi yn ysgol, weithiau mynd i wneud hwyl arnoch chi, chos da chi'n mynd i capel ac yn dilyn Iesu. So rwy'n di cael y profiad yna? O rwy'n wneud hwyl arnoch chi? Do. Mae pobl yn mynd i ddeitha chi, da chi'n credu pethau gwirion, da chi'n credu rwtsh fel na, da chi'n credu'r Beibl, da chi'n dilyn yn Iesu, a mae gennym ni un drwg sydd hefyd eisiau bob peth, bob ffordd i stopio ni ddilyn Iesu. Ac hyd yn oed os dio ddim yn llwyddo i stopio ni ddilyn Iesu, mae o eisiau ni fynd adre a bod yn, frankly, fairly boring Christians, sydd just yn kind of gwneud pethau'n iawn, mynd i capel, pe mae'n siwtio, ond gweddill y bywyd, jyst gwneud beth dwi isio. Ond mae Iesu'n deud, dim dyna di dilyn fi. Mae eisiau'n calon ni ar dan. Mae eisiau ni fod all in i'w ddilyn o. A pan dwi actually yn cofio be mae Iesu wedi wneud, pan dwi'n cofio iddo farw ar Galfari, a dwi'n gallu troi yn ôl a mynd ffordd fy hun. Be fydd yna temptasiwn i wneud. Ond os dwi'n atgoffa fy hun, byddai ddim yn troi yn ôl. A beth sy'n drist ydy, da ni gyd i gweld pobl, da ni'n gwybod sydd wedi dechrau dilyn Iesu, ond maen nhw wedi troi yn ôl. Maen nhw wedi mynd ffordd i hunain. Maen nhw wedi anghofio be mae Iesu wedi wneud. So, pan dwi'n cofio bod Iesu wedi atgyfodi yn fyw, fedra i ddim troi yn ôl. Chos dwi'n gwybod mae o gyda fi. Ac bod o'n tuff, ac bod bywyd yn anodd, dwi'n gwybod mae o'n mynd i rhoi'r nerth dwi angen i ddilyn o. Chos does na ddim byd gwell na dilyn Iesu gyda'ch calon chi gyd. A pan dwi'n cofio bod fi'n gofyn wneud hyn be fy hun, mae o wedi rhoi'r ysbryd glân i helpu fi. Yay! Fi. Da iawn, mae'n excitement yma, gan y Nicholsons yma, da iawn, dwi'n licio hwnna. Chos dwi'n cofio bod wedi rhoi'r ysbryd glân i helpu fi, does na ddim troi yn ôl. Felly heno, da ni'n cofio am stori ble Iesu newid bywydau, dau berson oedd yn cerdded ar y ffordd i'r maes. Oedd yn ganol siom a poen a tristwch. Awrach bod rhain yn ni yma heno yn cario chydig bach o hynny. Neu lot o hynny ni'n calonau ni heno.
Wrach bod ni'n cario lot o tristwch, lot o boed, lot o siom. Mae pobl di gadael ni lawr, mae pobl di brifo ni. Mae hyd yn oed Duw, da chi'n teimlo weithiau wedi gadael chi lawr. Ond mae'r Iesu sydd yn fyw, heno a gwythos yma, eisiau dod a cerdded gyda chi. Mae o eisiau chi wybod fod o'n caru chi, a mae o di gaddo, neith o byth eich gadael chi, a neith o byth gadael chi lawr. A dyma Iesu newid nhw'n gyfan gwbl, nes bod i calonau nhw ar dan drosto fo. Dwi eisiau fwy o hynny wythnos yma. Da chi eisiau fwy o hynny? Da chi di mynd chyfach yn oer? Da chi di gadlu Iesu mynd chyfach yn bell i ffwr? Wrth y band ddod nôl i fyny, a gen i ganu i orffen, gan i weddio i Iesu drwy dod a rhoi ein calonau ni ar dan drosto fo. Ac os da chi eisiau hynny, wrth y band ddechrau chwarae, pam da chi yn wneud hynny'n weddi yn eich calon chi? Wrach bod chi angen dweud sori Iesu, sori bod chi wedi mynd ffordd eich hun, sori bod chi wedi gwneud be da chi jyst isio. A mae Iesu'n curo ar drws eich calon chi. Ac yn deud, mae o eisiau dod i fewn. Mae o eisiau ni fwynhau o. Mae o eisiau rhoi ein calonau ni ar dan drosto fo. Iesu, diolch. Gan dy fod ti'n fyw, wyt ti yma gyda ni. A mae hynny'n newid bob peth, Iesu, chos ti'n gaddo beth yn gadael ni. A beth bynnag ydy'r poen, neu'r siom, neu'r tristwch da ni'n gario. Wyt ti'n fwy na fo gyd. Mae dy gariad di yn gallu iachau unrhyw briw. Mae dy gariad di'n gallu iachau unrhyw boen. Chos ti di cymryd ein poenau a'n pechod ni gyd ar y groes. Ac wyt ti'n fyw yma gyda ni. A dyn ni isio daddoli di, Iesu. Ei hyd, mae'n obaith i, efi moleini nerth am cael, mewn stormydd llyn a sychder blin, fan ddiffyw y diwedd y tan, a'r uchel dariad heddwch wir, sy'n lleddydd mewn brwydau hir, bydd ar ei ddiw, yn obaith oll, safaf am byth yng nghariad Crist. Yn Crist ei hun, ddewistod grawd, Dyw dan yn atgas gan y byd, cyflawnder nefoedd yma'n glawd, cyfiawd y byw a chariad ryd, fe hoelwyd holl wrth ryfel dyn, wrth groes brennan ei gorff ei hun, yr iawn di bai dros bechod i.
fyw, marw mwy, Crist o'r afael angau taw. Rhwng fy mhenhedd a di fy ben, Iesu arwydd fy holl draw, yn cyfnewid fel gynllwyn dyn, rwy'n gadarnau o efeu ni, o dyn o'n hoes, dwi'n nesaf dan, safon am byth trwy allu. Cyfnewid fel gynllwyn dyn, rwy'n gadarnau o efeu ni, o dyn o'n hoes, dwi'n nesaf dan, safon am byth trwy allu Iesu Grist, ein hangor ni, y meirw caeth fyw, trwy gariad Crist, drwy ysgol, efiwriwr, yw'r drosod. Iesu Grist, ein hangor ni, y meirw caeth fyw, trwy gariad Crist, drwy ysgol, efiwriwr, yw'r drosod. Iesu Grist, ein hangor ni, y meirw caeth fyw, drwy gariad Crist, drwy ysgol, efiwriwr, yw'r drosod. Iesu Grist, ein hangor ni, ein bywyd ni, ein bopeth ni. Y meirw ni oedd gyd yn feirw, ond da ni'n cael byw oherwydd cariad Crist, oherwydd bod ti yma, bod ti gyda ni, a byth yn ein gadael ni. Ni di anfon ni o yma, heno, y trwy gydol yr wythnos ac wrthyn ni fynd adre, gyda tân dy ysbryd yno ni, i fyw dros dy ti, i ddilyn ti ac i ddeud wrth eraill y newyddion amazing. Fod ne Dduw sydd yn ein caru ni, sydd wedi marw trosto ni, ond sydd wedi gorchfygu'r bedd a sydd yn fyw heddiw.